Hey guys, welcome back para mais um vídeo. A gente vai agora pro Museu de Ibirapuera. A Nori achou super legal, então a gente vai lá hoje. Vou mostrar mais tarde pra vocês meus outfits. Estou bem black and white agora. Tô com essa faixa na cabeça, que eu achei bem cute. E eu mudei as minhas unhas. Eu fiz essas, se chama Aura Nails. Essa mão ficou bem melhor que a outra ficou toda borrada. Mas quando eu voltar do museu, eu conserto ela. Ela tá assim, tá muito cute. Eu botei meus chunky rings também pra ficar melhor. Vou gravar mais pra vocês depois. Provavelmente eu vou mudar pro celular, porque acho que não pode câmera profissional dentro do museu. Pelo menos no MASP foi assim. O meu primeiro vídeo do canal foi no MASP, pra quem não sabe. E bateu 1.100 visualizações, eu tô muito feliz. Então, se vocês gostaram tanto do museu, do meu primeiro vídeo, acho que também vocês vão gostar desse daqui. A tornado flew around my room before you came. Excuse the mess it made. It usually doesn't rain in Southern California, much like Arizona. My eyes don't shed tears before they roll. When I'm thinking about you, oh no, no, no. I've been thinking about you, you no, no, no. I've been thinking about you. Do you think about me still? Do you? Or do you not think so far ahead? You were cool enough to kick it. Got a beach house I can sell you in Idaho. Since you think I don't love you, I just thought you were cute. That's why I kiss you. Got a fighter jet, I don't get to fly it, though I'm lying down thinking about you. Oh no, no, no. I've been thinking about you. You no, no, no. I've been thinking about you. Do you think about me still? Do you? Or do you not think so far ahead? 'Cause I've been thinking about forever. How you feel? As though you were my first time, a new feel. It won't ever get old, not in my soul, not in my spirit, keep it alive. We'll go down this road till it turns from color to black and white. A tornado flew around my room before you came. Excuse the mess it made. It usually doesn't rain in Southern California, much like Arizona. My eyes don't shed tears before they roll. When I'm thinking about you, oh no, no, no. I've been thinking about you, you no, no, no. I've been thinking about you. Do you think about me still? Do you? Or do you not think so far ahead? 'Cause I've been thinking about forever. You were cool enough to kick it. Got a beach house I can sell you in Idaho. Since you think I don't love you, I just thought you were cute. That's why I kiss you. Got a fighter jet, I don't get to fly it, though I'm lying down thinking about you. Oh no, no, no. I've been thinking about you. You no, no, no. This one side and have you all night and give you just a little bit.
this one side and have you all night and give you just a little bit. Hey! Cansei. Estamos de volta. Programação normal. Aqui em casa. A gente foi pela primeira vez naquele museu, né? Vocês viram que no MASP foi a primeira vez que eu fui no museu e essa aqui é a segunda vez que eu vou também. Eu achei muito legal as exposições que tinham lá, sério, tipo, é simplesmente perfeito. A segunda, vou dizer pra vocês, foi a minha preferida. Vocês viram as fotos que a gente tirou, eu achei um lugar muito aesthetic pra tirar foto também. O primeiro vídeo que eu gravei no canal foi indo no museu também, mas dessa vez vocês acompanharam de novo, acho que depois de um bom tempo. E provavelmente, se eu for num outro museu de novo, vou estar gravando pra vocês, porque eu acho o museu uma das coisas mais lindas que existem. Pela estética que eles seguem, é uma coisa completamente visionária, entendeu? Mas enfim, e não se esqueçam de me seguir no meu Instagram e nas minhas outras redes sociais, porque essas e outras fotos vocês vão ver lá também. Então eu aconselho vocês a acompanhar toda essa tour pelas 3 redes sociais que eu tenho no momento. Eu tô literalmente pronta pra tirar essa maquiagem e voltar à minha roupa normal, que é moletom. Mas enfim, eu só queria finalizar o vídeo com vocês. Muito obrigada por terem assistido. Curtem, comentem, compartilhem. E eu vejo vocês no próximo vídeo, no próximo vlog ou no próximo alguma coisa. Beijo. Young nigga know too much now. Pop, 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 gotta slow 'em down.